Halo guys, jadi di video kali ini aku mau membuat haul squishy ya. Jadi squishy-nya itu ada empat. Jadi yang pertama ini. Oh iya, tadi kan aku belum lupa ngomongin subscribe atau pelangganan di bawah sini ya, dan like, comment, share, dan share. Oke, yang pertama ini gambar karakternya. Nih gambar ini 1 dan 2 ya. Ini sangat super slow banget. Nah, terus ini kalian suka yang mana? Kalau aku suka yang dua-duanya sih, menurut aku ya. Terus yang ketiga ini super slow banget juga nih, Hello Kitty. Plastiknya mana ya? Tunggu sebentar ya guys, aku mau ngambil plastiknya dulu. Nah guys, sudah sampai. Ini dia plastiknya. Aku cari tadi. Ini ya squishy-nya. Ini telinganya. Ini pitanya. Nah, ini kita masukin ya. Ini super gendut banget ya guys, sampai gemuk di plastiknya, sampai kabit gitu plastiknya guys, sampai kabit, sampai bolong gitu. Lihat. Terus yang terakhir ada water. Ini enggak slow, tapi dari wanginya itu harum susu, dan sama yang ini kembangnya juga. Ini kayak bau apa ya gitu, kayak bau balon-balon gitu. Wow, this smells good. Dan jut. Itulah teman-teman squishy haul aku. Jadi jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Ingat, subscribe itu gratis. Oke, dadah, sampai di video yang lain ya. Bye.